Ziouv mbuo E^fe^so nyei jiu-baang, yie gouv jienv yietc zungv jiu-baang. Yie zoux jiu-baang nyei ziouv yaac zoux bieiv. Yie zanc-zanc ziouc gouv jienv meih. Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gorngv kouv weic yie. Meih yaac longc noic diev jienv yie, hiuv meih maiv nyangc orv mienh. Meih zungv samv duqv cuotv jaax nyei wuov deix mienh, zaqc duqv cuotv jaax nyei zunh doz mienh. Ziouv hiuv duqv meih maaih noic diev duqv, meih siouc kouv weic Ziouv nyei mbuox. Meih maiv sueiv maiv ndortv yaac maiv tuix bouh. Ziouv maaih yietc diuh oix gorngv meih. Ih zanc meih maaih hnamv Ziouv hnangv, daauh dangh meih hnamv Yesu wuov nor. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv Ziouv ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih corc maiv goiv hnyouv, Ziouv oix mietc bun meih mbuo zuqc nzengc. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor. Ziouv zoux gorn yaac zoux setv mueiz daaih ninh aengx nangh daaih. Yesu hiuv duqv meih mbuo nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih jomc ga'naanh zungv kouv nyei jiu-baang. Yesu hiuv duqv meih siou mienh gorngv doqc. Gorngv meih wuov deix ceng ganh, ninh mbuo zoux Saadaan nyei bouv ging borqv mienh. Maiv dungx gamh nziex dongh meih maaih lauh oix zuqc siou nyei dongh kouv naanc, oix zuqc ginv hnyouv. Mienh nyei hungh oix zorqv meih mbuo nyei mienh wuonv jienv loh. Meih mbuo oix zuqc siou kouv naanc, mv baac meih zuqc sienx wuonv taux daauh. Yesu ganh laengz jienv yietc liuz maaih leiz maiv buangh meih. Yesu hiuv duqv meih buangh nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih zuqc ging borqv zuqc Saadaan morv lingc. Yesu hiuv duqv meih zuqc mienh zoux doqc. Zoux hoic meih mbuo nyei mienh, bun Saadaan mienh muangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, maaih Ziouv tengx mbuo, maaih Ziouv goux jienv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo. Haih gaeqv duqv ndutv Ziouv nyei domh hnamv, ih zanc mbuo zuqc buangh kouv naanc. zuqc baengh norm muangx longx Singx Lingh hnangv naaiv nor gorngv. Haaix dauh duqv hingh wuov dauh duqv mbuox yiem ziangh maengx daaih, yaac duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yietc liuz yietc seix buoqc zaangc Ziouv. Meih oix zuqc fienx bun Saaditc jiu-baang. Tin-Hungh gorngv mbuox dorh jiu-baang mienh, yie hiuv duqv meih zoux nyei yietc zungv sic. Meih nda'maengx ziangh jienv mv baac daic mienh. Zengc jiex aav lamh zuqc nyei mienh oix zuqc nyiex daaih maah! Oix zuqc henv jiex daaih, maiv dungx zutc nzengc. Yie buatc meih zoux nyei gong ei yie nyei Ziouv, mangc se maiv dunh yunh. Oix zuqc jangx jienv Ziouv njaaux jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei joux-joux waac. Oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc waaic sic. Oix zuqc nyiex daaih maah, maiv dungx gaengh daic. Weic Ziouv daic nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor. Oix zuqc ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih daaih nyei nzung. Dorh jienv dangh caux dorh jienv youh mbungv jienv. Yiem Saaditc jiu-baang zorqv maiv deix maaih bun, ganh lui-houx laaic hoc. Ninh mbuo Ziouv puix duqv zuqc lui-houx baeqc. Haaix dauh duqv hingh jiex yaac maaih mbuo yiem ziangh maengx daaih. Yesu yaac nyiemc ninh benx Ziouv nyei mienh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baengh m'normh, muangx longx Ziouv Singx Lingh. Hnangv haaix nor mbuo yietc zuangx nyei jiu-baang. Yesu se a'hneiv nyei Ziouv. Ninh se ziepc zuoqv nyei zorng-zengx. Ninh zoux zeiv maanc muotv nyei gorn. Yesu hiuv meih zoux nyei gong, hiuv duqv Ziouv. Mv baac meih mbuo se un-ungx, ninh oix liepc meih cuotv zuiz-mingh. Meih gorngv yie bun zoih nyungc-nyungc, yie maaih zoih maiv qiemx zuqc haaix nyungc yiem maengc. Mv baac meih maiv hiuv ganh kouv, dongh haaix jomc m'zing gengh mbuo, mangc maiv buatc jangx sin ziqc lingc, la'gaengh nyei yiem. Yesu Krist, meih maaih zien njoux, yaac maiv lui houv baeqc zuqc jiex, bun meih maaih maengc gaengh nyei yiem, yaac maaih ndie zatv jienv m'zing, weic bun meih haih hmuangx duqv buatc Ziouv hnamv nyei, ninh ziouc mborqv jaax. Meih oix zuqc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih jorm hnyouv yiem Ziouv Giduc. Mangc maah! Yie ngaengc gaengh haaix dauh haih yie heuc, ninh yaac koiv hnyouv nyei gaengh nqoi. Ninh duqv caux yie juangc maengc ziangh. Haaix dauh maaih m'normh muangx longx, Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox, yietc zuangx jiu-baang. Kaux ganh nyei ziangh maengc, meih jorm fai meih namx, maiv dungx zoux un-un nyei mienh. Nzauh heix zuqc Ziouv liepc cuotv zuiz, longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv. Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox, yietc zuangx jiu-baang. Ih hnoi yie hoqc dauh gorngv mbuo gengh butv zoih yiem Ziouv. Mbuo gengh butv zoih yiem Ziouv weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh Singx Diex ceix fuqv bun mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh Singx Dorn ceix fuqv bun mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh Singx Lingh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo gengh butv zoih yiem Ziouv. E^fe^so Sou 1 zaang 4 yiemc mingh taux 14 yiemc, doqc ndaauv deix nyei. Mbuo maaih Ging-Sou oc, koi daaih yie doqc. Mv gunv gorngv mbuo maaih zeiv nyei Ging-Sou fai mbuo maaih jaa-sic nyei Ging-Sou fai mbuo nyei m'zing laaic mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei hnangv nor. E^fe^so Sou 1 zaang 4 yiemc mingh taux 14 yiemc. 4 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux daauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih mbuo haiz zien doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh gengh ceix en ceix fuqv bun sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mienh nzutv zunv gorngv nor, mbuo naaic gengh butv zoih yiem Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc Ging-Sou orqc hnangv nor. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih ginv yie mbuo daaih benx meih nyei naamh nyouz, weic yie mbuo caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih nyungc-nyungc, yie mbuo maaih nyungc-nyungc nzoih yiem Yesu. Yie mbuo maaih lamh hnamv, yie mbuo maaih lamh kaux, yie mbuo maaih Singx Lingh liouc tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv meih gengh hnyouv ndaauv, mv oix haaix dauh zuqc mietc. Meih oix dauh dauh mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac zuiz-mienh gengh hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz, maiv kangv sienx kaux Ziouv. Sienx Ziouv daaih ninh mbuo yaac mv kangv mbuoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic naaic, Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Yie mbuo hiuv duqv dingc dongh yie mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem yie mbuo maengc. Dongh yie mbuo sienx Ziouv wuov zanc, yie mbuo duqv Singx Lingh nqaapv jienv yienx bun cing yie mbuo benx Ziouv nyei mienh. Nqaapv jienv yienx bun cing Ziouv zoux nyei gong ziangx mi'aqv, Zaangc Diex. Nqaapv jienv yienx bun cing yie mbuo gengh zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Weic naaic, Zaangc Diex, zuov jienv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ceng taaih Ziouv nyei njang-laangc, Ziouv nyei en. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem E^fe^so Sou 1 zaang 3 yiemc jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Naaiv naaic hoz dauh yiem mv buonv sou dongh naaiv aqv. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaiv weic mbuo sienx kaux ninh. Singx Lingh ceix nyungc-nyungc tin-dorngh nyei fuqv bun mbuo. Yesu mienh mbuo gengh duqv Tin-Hungh Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv mbuo. Mbuo gengh butv zoih yiem Yesu. Se gorngv mbuo naaic ganh fai mbuo naaic mienh, mbuo butv zoih yiem Yesu nyei fai? Ninh mbuo hnangv naaiv dau. Mbuo butv zoih yiem Yesu nyei fai? Ninh mbuo hiuv duqv naaic fai? Se gorngv mbuo naaic mienh orqc, meih mbuo oix butv tin-dorngh nyei zoih fai oix butv baamh gen nyei zoih? Mbuo hnamv daaih pou-tong nyei mienh fai gorngv maaih deix sienx Yesu mienh, ninh mbuo hnangv naaiv dau. Yie oix butv sienx fim nyei zoih, oix butv tin-dorngh nyei zoih. Fai gorngv, o, yie mbuo oix butv baamh gen nyei zoih. Yie sienx gorngv mbuo naaic mienh, yie sienx gorngv mbuo hnamv duqv tong deix nyei, mienh hnangv nor ginv nyei. Mienh camv orqc, ninh oix butv baamh gen nyei zoih, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux minc zinh 70-80 hnyangx nyei ziangh hoc. Ninh mbuo mv hnamv taux daaih yietc liuz yietc seix maanc gouv maanc doic nyei ziangh hoc. Weic naaic ninh mbuo mv hnamv taux gorngv mbuo oix zuqc butv tin-dorngh nyei zoih. Yiem E^fe^so Sou 1 zaang 4 yiemc taux 14 yiemc, Baulo saauv ziex nyungc fuqv bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, gorngv ninh mbuo gengh butv tin-dorngh nyei zoih. Butv, daaih gorngv tin-dorngh zoih hnangv, lingh wuonh nyei zoih, weic zuqc ninh mbuo duqv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv bun taux ninh mbuo. Mbuo oix juangc jienv mangc gaax orqc, Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh hnangv haaix nor orqc, juangc jienv ceix fuqv bun dongh sienx ninh nyei mienh. Mbuo mangc yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh. E^fe^so Sou 1 zaang 4 yiemc, Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh Singx Diex ginv mbuo. Naaiv se ninh nyei en, ninh nyei fuqv bun taux sienx Yesu mienh. Yie gorngv Singx Diex nyei fuqv, Singx Dorn nyei fuqv, Singx Lingh nyei fuqv. Norm ziangh hoc mbuo mangc taux Singx Diex nyei fuqv. Ninh ginv mbuo daaih sienx kaux Yesu Giduc, ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh, bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu wuov norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox haih njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Baulo ninh gorngv Tin-Hungh ginv mbuo ndaangc zeix lungh zeix ndau. Biux mengh oc, naaiv biux mengh gorngv Tin-Hungh ginv mbuo se benx yietc liuz nyei ginv. Tin-Hungh hnamv mbuo yaac benx yietc liuz nyei hnamv. Naaiv ninh mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv zeiz ginv deix bun mienh mingh tin-dorngh, ginv deix bun mienh mingh deic nyuoqc, mv zeiz dongh nyungc ginv. Ging-Sou naaic mv maaih dorngx njaaux taux gorngv Tin-Hungh ginv mbuo fai gorngv ginv mienh bun mienh ndortv deic nyuoqc, mv maaih dorngx gorngv naaic. Mv baac Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Lomaa Sou 10 zaang 13 yiemc. Baamh mienh haih kaux Ziouv fai haih kaux ganh, haih zipv Ziouv fai mv zipv Ziouv, Tin-Hungh bun mbuo haih ginv hnangv nor, haih sienx fai mv sienx. Weic naaiv Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Mv baac haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev mienh, ninh ceix orqc Singx Dorn orqc, paaiv Singx Dorn bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, sienx kaux Yesu, yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zipv Yesu naaic, bun taux mbuo nyei maengc gorngv mbuo yiem nyei dorngx. Tin-Hungh ninh ginv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo buatc taux naaiv mv zeiz gorngv, ninh gorngv ndaangc zeix lungh zeix ndau, ninh ginv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh oix mbuo yiem haaix nor, ninh gorngv ginv mbuo daaih zoux haaix nyungc mienh? Tin-Hungh ginv mbuo daaih kaux ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien zoux cing-nzengc. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh se zoux cing-nzengc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc naaic simv nqoi zuiz, leih nqoi zuiz. Mbuo hnangv naaiv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, naaiv yietc nyungc mbiuv ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem ninh nyei nza'hmien zoux cing-nzengc, maiv maaih lamh gorngv dorngx. Jienv nyei oc, yiem mbuo maengc naaiv mienh maaih ziangh hoc haih gorngv mbuo nyei, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaic, Tin-Hungh hnangv nor buatc. Sienx Yesu mienh hnangv nor, mv zeiz gorngv mienh buatc, mv zeiz gorngv, o, deix mienh naaic sienx Tin-Hungh longx haic fai mv sienx Tin-Hungh longx fai, mienh hnangv nor gorngv oc. Mv baac Tin-Hungh nyei m'zing hnangv nor buatc. Ninh gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux cing-nzengc. Tin-Hungh mangc gaax mbuo zoux cing-nzengc nyei fai. Mv zeiz gorngv mbuo zoux mv cing-nzengc, mv baac mbuo gem jienv mienh laaic duqv gorngv mbuo zoux cing-nzengc. Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh, ginv mbuo daaih naaic maaih mouz deic nyei, weic oix mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh ginv mbuo weic bun mbuo oix zuangv ninh, oix zuotc ninh. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. 1 Bide Sou 1 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Hnangv naaic gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh njoux meih, meih zuqc zoux cing-nzengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei cing-nzengc, Tin-Hungh njoux meih nor, meih zuqc zoux cing-nzengc nyei. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, se gorngv mbuo mv zoux cing-nzengc, mbuo hiuv duqv haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv nyei. Cing-nzengc naaic se mv zeiz gorngv dunh yunh. Maaih deix mienh mv bieqc hnyouv taux naaiv, cing-nzengc naaic mv zeiz gorngv dunh yunh. Yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih dunh yunh. Mv baac cing-nzengc naaic mv zeiz dunh yunh, mv baac cing-nzengc naaic mv guoqv zuqc zuiz aac. Janx nyei waac gorngv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv dorh mbuo ganh mingh guoqv zuqc. Mv zeiz gorngv sinless, mv baac stainless. Mbuo buatc taux mv guoqv zuqc. Mv dorh mbuo ganh mingh guoqv zuqc. Naaiv pou-tong mienh funx gorngv benx zuiz. Naaiv Ging-Sou gorngv zoux zuiz, mbuo simv jienv mbuo mv dorh mbuo ganh mingh guoqv zuqc naaic. Cing-nzengc naaic mbuo simv nqoi eix leiz naaic hnangv nor. Mv guoqv zuqc zuiz, mbuo mv guei baamh gen. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux E^fe^so Sou 1 zaang 5 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh Singx Diex hnamv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh biux mengh ninh hnamv yiem Yesu Giduc. Hnamv naaic zuqc maaih biux mengh nyei oc. Mbuo mv haih gorngv mbuox mienh, yie hnamv meih mv biux mengh oc, fai gorngv yie hnamv meih doix-dekc taux meih biux mengh nyei jauv. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, paaiv ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc. Hnamv naaic zuqc biux mengh. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx, ninh ginv ndaangc. Maaih eix leiz gorngv ninh paaiv Yesu daaih njoux weic bun mbuo haih benx ninh nyei naamh nyouz weic sienx kaux Yesu Giduc. Naaiv mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, ninh gorngv, naaiv se ei ninh ganh za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, o, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo sienx Yesu nor. Mv baac Janx nyei waac naaic gauh ndo naaic. Janx nyei waac naaic ninh gorngv horpc. Ninh horpc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv eix leiz hnangv, maaih mienh naaic ninh mbuo mv maaih gu'nguaaz, ninh mbuo horpc fu'jueiv faix benx ninh mbuo gu'nguaaz, maaih nyungc horpc oc. Mv baac Ging-Sou naaiv joux waac naaiv, naaiv mv zeiz hnangv mienh horpc gu'nguaaz faix nyungc nor. Mv baac naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo benx domh mienh domh deiv aqv. Mv baac weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh, mv maaih muoz-doic, mv maaih zien-ceqv, mv maaih haaix nyungc aqv, mienh horpc meih daaih bun benx ninh mbuo naamh nyouz, benx ninh mbuo dorn, benx ninh mbuo sieqv. Hnangv Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 5 yiemc, Yesu zuoqc mbuo weic bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Yesu zuoqc mbuo weic mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, horpc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo daux gaux mbuo gorngv Zaangc Diex, mbuo haih heuc ninh zoux Aa Die. Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx weic bun mbuo haih benx ninh nyei naamh nyouz, weic sienx kaux Yesu, weic Yesu zoux mbuo nyei mbu'ndongx mienh. Naaiv se ei Zaangc Diex nyei za'eix yaac horpc Zaangc Diex nyei hnyouv. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh liemh zeih hnamv cuotv nyei aqv. Mv gaengh zeix lungh zeix ndau ninh zungv ginv mbuo. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx, maaih eix leiz gorngv ninh hnamv taux mbuo. Naaiv jienv nyei mbuo maengc oc. E^fe^so Sou 1 zaang 6 gorngv, mbuo oix zuqc hnangv naaic nor liuz oc, mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Weic Tin-Hungh Singx Diex ceix nyei fuqv, mbuo zuqc ceng ninh nyei en. En naaic dongh mbuo duqv, dongh mbuo mv zic duqv duqv. Mbuo zuiz-mienh mv zic duqv duqv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo. Ceng ninh nyei njang-laangc, ceng ninh nyei en, weic ninh ceix nyei fuqv bun mbuo, dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mbuo haaix dauh gorngv mbuo zic duqv mingh tin-dorngh? Corc Tin-Hungh ei mbuo zic duqv mbuo duqv nyei nor, mouz laanh mienh mbuo zuqc mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh. Mv baac weic ninh korv-lienh mv bun mbuo ndortv deic nyuoqc, bun mbuo duqv tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Yesu. Singx Diex paaiv Singx Dorn daaih njoux tin-dorngh liouc njiec nyei fuqv. Mbuo baaux nzung gorngv tin-dorngh liouc njiec nyei fuqv. Yesu Giduc naaic se jaaix jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei fuqv bun zuiz-mienh dongh mbuo duqv zipv nyei. Weic naaiv yie gorngv mbuo za'gengh butv zoih yiem Yesu. Maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc. Zaangc Diex zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, weic mbuo kaux Singx Dorn Yesu, mbuo duqv tin-dorngh liouc njiec nyei fuqv weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo buatc taux naaiv gengh nqaengc nyei hnangv nor. 7 yiemc taux 8 yiemc E^fe^so Sou 1 zaang ninh gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mbuo hnamv taux hlo haic nyei en, hlo haic nyei en, dongh ninh nyei en oc, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Yesu Giduc ceix nyei fuqv oc. Mbuo mangc taux, a'jang mbuo buatc taux Singx Diex, Tin-Hungh Singx Diex ceix nyei fuqv. Yiem 7 yiemc mingh mbuo mangc taux Yesu Giduc ceix nyei fuqv. Ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Zuoqc se oix zuqc ndortv nyungc jaaix haic nyei. Zuoqc naaic hnangv nor oc, mbuo mienh fingx mbuo hiuv duqv zuoqc nyei. Ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Zuoqc naaic oix zuqc ndortv nyungc jaaix nyei, fai gorngv oix zuqc maaiz. Giduc oc, Giduc zuoqc mbuo yiem nouh oc, yiem buo nyungc nouh. Yiem haaix nyungc nouh oc? Giduc zuoqc mbuo naaic, yiem ganh nyei nouh, yiem zuiz nyei nouh, caux yiem mienv nyei nouh. Mbuo zoux mv deix oc, mv maaih Tin-Hungh naaic, mbuo ganh zoux Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo ganh gunv mbuo ganh mi'aqv. Liuz naaic mbuo zoux naaic mbuo ganh nyei nouh. Wuov zuqc hnoi mbuo yaac zoux zuiz nyei nouh, weic zuqc mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo daaih zoux wuov nyungc nouh. Liuz mbuo yaac zoux mienv nyei nouh. Mv baac Yesu Giduc oc, ninh zuoqc, ninh longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yiem mv deix nouh naaiv bungx nqoi mbuo weic Tin-Hungh nyei en. Giduc longc ninh nyei nziaamv mv daan zuoqc mbuo hnangv. Hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 18 mingh taux 19 ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc zitc haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Zuoqc naaic baamh mienh mbuo longc jiem longc nyaanh zuoqc, haaix nyungc mbuo dorh mingh dorngx jienv mbuo zuoqc. Mv baac Yesu Giduc, ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc mbuo. Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx, mv baac ninh gorngv yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Zinh ndaangc mbuo longc saeng-kuv oc, mbuo longc saeng-kuv nziaamv gomv jienv zuiz. Yesu longc ninh nziaamv nzaaux nzengc zuiz, cong mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh mbuo buatc nqaengc nyei hnangv nor. Ninh guangc mbuo nyei zuiz. Ninh mv daan gorngv zuoqc mbuo nzuonx daaih hnangv, longc ninh nziaamv zuoqc mbuo hnangv, mv baac ninh guangc mbuo nyei zuiz. Yo^han Sou 8 zaang 36 yiemc bun mbuo buatc taux, se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi mbuo, mbuo za'gengh duqv bungx nqoi, duqv bungx nqoi yiem ganh zoux nouh nyei jauv, yiem zuiz nyei zoux nouh, yiem mienv nyei nouh, mbuo duqv bungx nqoi naaic. Njoux en naaic se mv zeiz baamh mienh haih zoux nyei. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz mbuo baamh mienh haih zoux nyei, mv baac Giduc zuoqc nyei. Njoux en naaic mv zeiz baamh mienh zoux, mv baac Giduc zuoqc. Naaiv nqaengc nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic Giduc nyei nziaamv mbuo duqv zuoqc nzuonx daaih. E^fe^so Sou 1 zaang 7 yiemc hnangv mbuo doqc nor, weic Yesu nyei nziaamv mbuo duqv zuoqc nzuonx daaih. Mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic Yesu nyei nziaamv. Lomaa Sou 5 zaang 9 yiemc, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz weic Giduc nyei nziaamv. Ko^lo^si Sou 1 zaang 14 yiemc, mbuo duqv zuiz fioux nzengc fai nzaaux nzengc weic Yesu nyei nziaamv. Laauc Yaangh Sou 7 zaang 14 yiemc, mbuo duqv baengh orn weic Yesu nyei nziaamv. Ko^lo^si Sou 1 zaang 20 yiemc, mbuo haih duqv bieqc cing-nzengc nyei dorngx weic zuqc Yesu nyei nziaamv. Hipv^lu Sou 10 zaang 19 yiemc. Yesu nyei nziaamv liouc cuotv naaic gengh jienv gengh jaaix oc bun taux mbuo. Maiv maaih Yesu nziaamv liouc cuotv, mbuo maiv haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yesu Giduc gengh ceix fuqv oc. Yesu Giduc gengh ceix fuqv bun sienx nyei mienh. Mbuo butv zoih yiem Giduc, weic zuqc Yesu zoux nyei, butv njoux en nyei zoih. Mbuo butv njoux en nyei zoih, butv njang-laangc nyei zoih, butv korv-lienh nyei zoih. Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei mienh oc, gengh Ging-Sou gorngv siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Yiem 1 zaang 18 yiemc E^fe^so Sou naaiv, ninh gorngv mbuo yaac haih butv hnamv nyei zoih. Maaih mienh mbuo oix butv diex nyungc zoih, mbuo hnamv gaax, mbuo haaix dauh mv oix butv hnamv nyei zoih? Feix duqv yie gauh hnamv deix mienh, gauh hnamv deix Tin-Hungh, jaa deix yiem mbuo nyei maengc. Mv baac maaih ziex nyungc nyei. Hnangv maaih janx gorngv nor, maaih mienh butv ziex nyungc baamh gen nyei zoih, butv zinh zoih naaiv baamh gen, mv baac ndortv dongh wuov jaaix jiex. Maaih mienh butv dongh wuov, ninh mv zeiz butv dongh wuov zinh nyaanh mv haih maaiz duqv nyei. Yie gorngv taux butv zoih yiem Yesu Giduc naaic, dongh zinh nyaanh mv haih maaiz nyei. Zinh nyaanh mv haih maaiz dongh mv deix. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux E^fe^so Sou 1 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longx Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc guoqv gapv jienv guei Giduc gunv. Maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix, fai gorngv maiv gaengh mbiaangx yangh. Zinh ndaangc naaic Tin-Hungh mv gaengh laauc yangh bun taux baamh mienh hiuv duqv orqc. Hnangv Lomaa Sou 16 zaang 25 yiemc taux 27 yiemc, Baulo ninh gorngv, mbuo oix zuqc lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Yie zunh kuv fienx gorngv Yesu Giduc nyei jauv-louc. Ei naaiv kuv fienx, Tin-Hungh haih bun meih mbuo sienx duqv wuonv. Naaiv kuv fienx gem jienv ziex gitv lungh ndiev. Zinh ndaangc orqc, ziex gitv lungh ndiev ninh mbuo mv hiuv duqv taux. Gorngv taux Yesu oix daaih njoux, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv taux. Ziex gitv lungh ndiev ninh mbuo mv hiuv duqv. Mv baac ih zanc, Baulo ninh gorngv, mv baac ih zanc yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh mbuox ninh nyei douc waac mienh fiev daaih gorngv mbiaangx yangh nzengc, bun maanc guoqv nyei mienh hiuv. Hnangv naaic ninh mbuo haih sienx yaac haih ei jienv ninh nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo oix zuqc ceng, mbuo zuqc ceng cong-mengh jiex nyei nduqc dauh Tin-Hungh, se Yesu Giduc, bun mbuo yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ninh gorngv eix leiz orqc, zinh ndaangc ziex gitv lungh ndiev gem jienv. Mv baac ih zanc orqc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx, Tin-Hungh mbuox ninh nyei douc waac mienh fiev daaih gorngv mbiaangx yangh nyei sic, gorngv taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo zuiz-mienh, bun taux maanc guoqv mienh hiuv duqv. Hnangv naaic orqc, mbuo sienx nyei mienh, mbuo zuqc sienx yaac zuqc ei. Oix zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac yaac zuqc ei orqc, mv zeiz gorngv sienx. Yie haiz taux camv nyei mbuo mienh nyei fingx yietc fingx naaic ndortv yietc nyungc hnangv nor, mbuo sienx taux nyei, mv baac mbuo mv zeiz sienx ei Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc orqc, mbuo gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc sienx yaac haih ei jienv zoux. Ninh gorngv oc, ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv, yiem naaiv, Baulo gorngv jienv mengh nyei, maaih mienh camv nyei ninh mbuo sienx nyei lorqc, yie mbuo sienx Yesu nyei. Mv baac Yesu nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo mv ei jienv zoux naaic mbuo hnangv nor sienx. Sortv Yesu nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo hnangv nor sienx oc. Zien sic yiem maengc naaic mbuo mv hiuv duqv mbuo mv haih sienx. Mbuo zuqc hiuv mbuo se haih sienx oc. Mv baac maaih mienh hiuv nyei ninh mbuo mv sienx yaac maaih nyei, hiuv nyei ninh mbuo mv ei maaih nyei. Mv baac zien nyei mbuo hiuv mbuo mv ei naaic mbuo gengh mv haih sienx oc. Weic naaiv mbuo buatc taux setv mueiz naaic maaih ziex dauh mienh buangh zuqc Yesu, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, zinh ndaangc yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor zoux weic meih nyei. Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei orqv nyei sic. Mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou gorngv, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv Yesu Giduc, hiuv duqv Yesu zoux nyei gong, hiuv duqv Yesu zoux nyei gong, daaih gorngv Yesu liouc njiec nyei fuqv. Yesu nyei mouz deic, Yesu za'eix oix mbuo hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Ih zanc bun mbuo hiuv duqv. Mbuo jangx jienv yiem loz-ngaengc waac naaic, maaih mienh camv mienh mv maaih Ging-Sou. Tin-Hungh oc, caux douc waac mienh gorngv liuz, douc waac mienh hiuv duqv douc waac mienh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv, ninh mbuo mv maaih Ging-Sou oc, cuotv liuz duqv Janx-Iu fingx. Pou-tong mienh naaic, mbuo oix sienx Tin-Hungh mv maaih Ging-Sou. Ih jaax hnoi mbuo maaih Tin-Hungh nyei za'eix, maaih Tin-Hungh waac Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. E^fe^so Sou 1 zaang 11 yiemc taux 12 yiemc gorngv, Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux daauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh, ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo haiz mienh, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac yie mbuo mv oix mingh zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh lorqc, mv baac yie mbuo mv oix mingh ceng Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, naaic mbuo yiem Yesu Giduc, mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo gan Yesu Giduc, mbuo muangx Yesu Giduc. Se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, hnangv Baulo gorngv mbuox Lomaa Zingh nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz ziouc oix zuqc nzipc Tin-Hungh liouh bun nyei baeqc fingx nyei fuqv, dongh Tin-Hungh liouh bun Giduc. Mbuo yaac oix zuqc caux ninh juangc jienv nzipc, weic zuqc mbuo siouc kouv hnangv Giduc siouc kouv nor, mbuo yaac oix zuqc duqv buonc ninh nyei njang-laangc. Lomaa Sou 8 zaang 17 yiemc. Mbuo maaih buonc caux Giduc siouc kouv, mbuo maaih buonc duqv njang-laangc fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Yietc zungv sic cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv baamh gen nor mv maaih haaix nyungc sic nzunc baav mbuo buatc orqc, mbuo hnamv zaaic zoux haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih benx longx nyei bun taux mbuo, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Dongh norm ziangh hoc mbienc zinh naaic mbuo hnamv zaaic, hnamv tong, mv baac nqa'haav mbuo hnamv nzuonx mbuo buatc nqaengc nyei. Yesu ceix nyei fuqv bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux weic ninh zoux nyei gong. Borqv jienv mingh orqc, mbuo mangc taux Singx Lingh ceix nyei fuqv. E^fe^so Sou 1 zaang 13 yiemc, Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc, Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Ninh gorngv orqc, Singx Lingh nyei fuqv naaic se dongh naaiv aqv. Singx Lingh nyei fuqv se dongh mbuo haiz kuv fienx, haiz zien leiz wuov zanc, mbuo sienx Yesu Giduc, Singx Lingh ziouc nqaapv jienv yienx. Nqaapv jienv yienx norm eix leiz naaic, mbuo yiem mbuo deic-bung naaic mbuo hiuv duqv nqaengc nyei. Mbuo buatc ninh mbuo haiz kuv fienx ndaangc, mienh mv haih sienx Tin-Hungh, cuotv liuz ninh mbuo haiz kuv fienx. Liuz ninh mbuo cingx sienx, ninh mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo cingx daaih sienx orqc. Naaiv gorngv jienv mengh, mv yiemc Ging-Sou gorngv jienv mengh, ninh mbuo zuqc hiuv liuz ninh mbuo cingx daaih sienx. Sienx wuov zanc orqc, ninh mbuo duqv Singx Lingh nqaapv jienv yienx. Maaih leiz gorngv ninh mbuo sienx wuov zanc ninh mbuo duqv Singx Lingh daaih yiem ninh mbuo hnyouv, duqv njoux, duqv nqaapv jienv yienx, biux mengh gorngv ninh mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Sienx wuov zanc duqv nqaapv jienv yienx orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, sienx wuov zanc duqv Singx Lingh yiem hnyouv. Mv zeiz gorngv sienx liuz lauh nyei cingx daaih duqv Singx Lingh njiec daaih yiem hnyouv. Ih zanc maaih deix maaih jauv baav mienh hnangv naaiv sienx orqc, O, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mv lauh mbuo se daaih duqv zipv Singx Lingh. Se gorngv bun Singx Lingh gunv mbuo, mv zeiz orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, dongh mbuo sienx, mbuo haiz kuv fienx, mbuo sienx kuv fienx wuov zanc, sienx Yesu Giduc wuov zanc, Singx Lingh orqc, njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv, fai gorngv nqaapv jienv yienx. Nqaapv jienv yienx se biux mengh zoux ziangx mi'aqv nyei. Hnangv mbuo maaiz biauv, mbuo maaiz cie, mbuo zoux haaix nyungc baac jienv nyei sic yiem mbuo deic-bung nor, Zoux haaix nyungc jienv baac zoux baac nduov mborqv norm yienx, nduov nqaapv jienv yienx oc, gorngv, Ov, ziangx mi'aqv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv nduov zoux ziangx mi'aqv naaiv nduov nqaapv jienv yienx hnangv. Ye^le^mi Sou 32 zaang, Yo^han Sou 17 zaang, 19 zaang gorngv jienv mengh nyei oc. Nqaapv jienv yienx hnangv nor, nqaapv jienv yienx yaac biux mengh gorngv mbuo benx Ziouv nyei. Mbuo benx Ziouv nyei oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang, nqaapv jienv yienx, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, biux mengh gorngv mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Haaix nyungc naaic mbuo nqaapv jienv yienx, mbuo maaiz biauv fai oc, mbuo zoux haaix nyungc mbaaix cie fai haaix nyungc jienv nyei, mbuo nqaapv jienv yienx bun jienv sou meih gorngv, naaic benx meih nyei mi'aqv. Naaic benx meih nyei mi'aqv. Nqaapv jienv yienx yaac biux mengh gorngv wuonv. Haaix nyungc oc, meih hnangv yie gorngv nor, se gorngv mienh laengz haaix nyungc bun meih, yiem mbuo deic-bung nor, mienh goiv laengz naaic mv wuonv yaac aqc. Oix zuqc maaih jienv sou, oix zuqc maaih jienv yienx oc. Hnangv mbuo maaiz haaix nyungc fai oc, mbuo mv gunv gorngv mbuo maaiz insurance fai mbuo maaiz biauv fai mbuo maaiz cie fai, oix zuqc maaih mienh nqaapv jienv yienx, oix zuqc maaih mienh sai jienv zeiv, oix zuqc maaih mborqv jienv yienx cingx daaih gorngv wuonv. Mbuo sienx Yesu mienh yaac hnangv nor, mbuo zuqc maaih Singx Lingh hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing gorngv mbuo benx ninh nyei mienh. Mbuo zien-zien sienx Yesu mienh aeqv, maaih Singx Lingh yiem hnyouv njiec dingc jienv bun cing mbuo zoux zorng-zengx gorngv mbuo gengh benx ninh naamh nyouz. Mbuo mingh nyei dorngx mv horpc zuqc mingh naaic, mbuo haiz Singx Lingh gorngv mbuox mbuo gorngv, Ov, naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv horpc zuqc mingh, mv horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc gorngv. Mbuo maaih nyungc hnyouv daaih yiem mbuo nyei ndo jiex dorngx guaix mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv haiz hnangv nor oc, nor mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo gengh maaih Singx Lingh nqaapv jienv yienx, maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo. 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'yietv zaang 14 ninh gorngv, Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Singx Lingh nyei fuqv oc, se dingc mbuo, dingc jienv mbuo. Mbuo mienh nyei fingx naaic mbuo hiuv duqv dingc joux waac eix leiz nyei oc. Mbuo mingh gorngv auv oc, mbuo zuqc dorh nyungc mingh dingc jienv ninh mbuo. Zinh ndaangc loz-hnoi dorh i diuh nyaanh fai dorh deix haaix nyungc fai, mv gunv mbuo dorh haaix nyungc mingh dingc oc, dorh jiem fai dorh haaix nyungc mingh dingc. Ih jaax hnoi mbuo dorh mbu'ndoqc nzaeng mingh dingc fai oc. Mbuo oix longc cie oc, mbuo maaiz mv ndutv, mbuo zuqc dorh deix nyaanh mingh dingc jienv, oix zuqc zoux jienv sou. Mbuo oix maaiz biauv oc, mbuo zuqc dorh deix nyaanh mingh dingc jienv, liuz mbuo zuqc zoux sou, liuz mborqv ziex nyungc ziex nyungc yienx, yietc dapc nor mbuo sai jienv yietc dapc nyei sienx. Mv gunv gorngv mbuo gaav fai mbuo hnangv naaiv zoux fai oc, mbuo zuqc njiec dingc ziex nyungc biauv cie dorng jaa, mbuo hnangv yie gorngv nor maaih ziex nyungc dingc jienv. Dingc naaic hnangv nor, njiec dingc naaic maaih eix leiz hnangv nor, njiec dingc jienv gorngv naaiv benx meih nyei, mv gunv gorngv meih mv gaengh bun ndutv, mv baac benx meih nyei mi'aqv. Zuov taux meih bun ndutv se benx nzengc meih nyei mi'aqv. Mv gunv gorngv hnangv nor baac, njiec dingc dorng jaa se gorngv ih zanc naaiv hoc yie gorngv ziangh meih mingh, yie mv gaengh caux meih dorng jaa, mv baac dingc hnoi yie dorng jaa meih benx yie nyei auv aqv. Mbuo mienh nor njiec dingc mbuo zungv nyiemc cien mi'aqv oc. Hnangv nor, m'daaih funx jienv mbuo benx longc aqv. Mbuo dingc jienv liuz mv lauh oc, mbuo laengz jienv jauv sung oc. Singx Lingh nyei zoux nyei gong hnangv, Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo. Singx Lingh ih zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Ninh zoux, mv daan gorngv ninh nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc, bun cing gorngv mbuo zaih dangh nziouv zanc mbuo duqv caux Zaangc Diex yiem wuov tin-dorngh. Naaiv naaic mbuo nyei gong naaic, yiem naaiv seix zaangc coc mbuo yangh jienv diuh jauv naaic, mbuo mbenc jienv mbuo maengc naaiv, mbuo hungx jienv hepc nyei jauv yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Singx Lingh nyei zoux nyei gong naaic hnangv nor. Singx Lingh dingc jienv mbuo zuov taux oc, zuov taux oc, hnangv nor, zuov taux mbuo nzuonx seix fai, zuov taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc fai oc, liuz dorh mbuo nzuonx taux oc, caux ninh liuz yiem, zuov taux mbuo mienh waac gorngv, zuov taux soux mouc, zuov taux ziangh hoc taux. Mbuo mienh nyei maengc naaiv mbuo mv hiuv duqv. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hiuv duqv cuotv seix nzuonx seix ziangh hoc hnangv, mbuo mv hiuv duqv. Ih hnoi haih benx mbuo nqa'haav laai nyei hnoi nyei, weic zuqc naaic taux mbuo nyei soux mouc, taux mbuo nyei nqa'haav laai hnoi. Weic naaiv yie gorngv mbuo zuqc mouz laanh mienh oix zuqc ziangh hnangv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai nyei hnoi. Mbuo zuqc ziangh hnangv mv hnamv nzuonx, mv feix duqv nyei maengc. Nyungc dongh mbuo haih zoux nyei. Singx Lingh oc, ninh dingc jienv mbuo zuov taux ninh zuoqc nzengc, ninh zuoqc nzengc dongh ninh Tin-Hungh laengz nyei wuov deix mienh. Zuov jienv naaic taux soux mouc, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun nyei jaa-dingh. Mbuo mienh waac gorngv oc, jaa-dingh naaic ga'naaiv oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo yiem tin-dorngh, haaix nyungc ningv Tin-Hungh bun mbuo yiem tin-dorngh, mv baac mbuo duqv daaih mbuo tutv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien mi'aqv. Mbuo duqv daaih naaic mbuo tutv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien mi'aqv. Weic Singx Lingh njiec dingc fai gorngv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Dorng jaa mienh dorng jaa, yie gorngv dorng jaa mbuo duqv seix tin-dorngh nyei mueiz oc. Maaih hnamv maaih orn-lorqc maaih baengh orn se deix dorngh mueiz. Mv baac dorng jaa mienh naaic mbuo duqv se deix deic nyuoqc mueiz, maaih nzorng maaih ziex nyungc, maaih nzaeng maaih ziex nyungc naaic deic nyuoqc nyei mueiz. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo za'gengh zien-zien nyei butv zoih weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh ceix nyei fuqv. Weic Singx Lingh njiec dingc fai Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz. Nzunc baav mbuo zungv mv hiuv duqv daux gaux, mv hiuv duqv hnangv nor tov. Singx Lingh tengx mbuo tov nor. Nzunc baav mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo zungv siepv gorx mbuo mv haih tov, mbuo zungv mv haih nor tov. Mv baac mbuo haiz mbuo nyei hnyouv maaih orn-lorqc, dongh baamh mienh hnamv zaaic nyei orn-lorqc, weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv tengx mbuo, weic zuqc maaih Yesu zoux mbuo nyei mbu'ndongx mienh. Mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz, zuov taux mbuo nzuonx seix fai Yesu daaih, mbuo ziouc duqv caux ninh yietc liuz yiem. Naaiv naaic hnangv nor, njiec dingc naaic hnangv nor. Yie mv hiuv duqv mbuo mv baac yie gorngv ziangh auv naaic, zuov mv duqv taux dorng jaa nyei hnoi aqv, duqv auv longc. Zinh ndaangc mbuo mienh nor, mbuo gorngv, Ov, naaiv nyei fiancé hnangv mbuo Janx oc. Mv baac nor mbuo gorngv mbuo mienh, Naaiv nyei auv, mbuo mv hiuv duqv mbuo hnangv nor oc. Mv baac yie mangc jienv meih oc, zinh ndaangc da'yietv jiex nzunc yie mbuox mienh gorngv, mbuox mienh gorngv, Naaiv nyei auv, yie oix mangc gaax ninh nyei hnangv nor dau nyei aqv. Nyei nor se ninh hiuv duqv yie lauh haic oc, mv baac mbuo nyei doic, mbuo nyei doic naaic hnangv. Mv baac naaiv mbuox mienh da'yietv nzunc, Naaiv nyei auv nor, yie mangc gaax ninh hnangv nor respond, mangc gaax ninh hnangv nor nor. Gorngv, Naaiv nyei nqox nor, mbuo hnangv nor hnamv. Mbuo nyei auv gorngv, Naaiv nyei nqox, mbuox ninh mbuo haih nziaauc doic oc. A'hnoi yie mbuo buangh zuqc meih nyei doic, yietv buangh ninh gorngv, Ov, naaiv nyei nqox haaix dauh dauh. Mv baac ninh, ninh gorngv duqv 25 hnyangx nor, haaix jangx haaix jaaix weic zuqc naaiv gorngv ninh nqox nor, mv baac da'yietv jiex nzunc mbuo haiz taux mbuo hnangv nor oc. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, weic Singx Lingh njiec dingc. Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv daan gorngv duqv seix tin-dorngh nyei mueiz hnangv, mbuo zuov duqv taux mbuo nzuonx seix naaiv nyei naamh nyouz, naaiv nyei mienh, longx haic nyei bou bieqc daaih. Mbuo baaux nzung nyei lorqc, mv baac mienh hnamv taux naaic, ninh gorngv tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic. Mv baac maaih deix mienh mv oix mingh naaic, ninh oix yiem seix zaangc. Ndongc haaix butv baengc haaix kouv baac tov Ziouv zorc, tov Ziouv zorc. Zoqc nyei mienh yie haiz taux gorngv, Ov, Ziouv aac, yie gengh kouv haic, yie oix buangh meih aqv. Tov dorh yie mingh aqv. Ninh mv sienx Tin-Hungh longx naaic, ninh mv doic gorngv naaic weic zuqc ninh mv hiuv duqv mingh haaix. Mv baac se gorngv ninh gengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, dongh naaiv aqv. Yesu mienh mbuo gengh butv zoih yiem Yesu. Maaih baengh orn nyei zoih weic Zaangc Diex ceix fuqv. Weic ceix nyei fuqv oc, weic Tin-Hungh ceix nyei fuqv, weic Singx Lingh ceix nyei fuqv, weic, mv daan gorngv Singx Dorn ceix nyei fuqv, weic Yesu ceix nyei fuqv, mbuo gengh butv zoih. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo oix gorngv mienh gorngv mbuo butv zoih, baamh gen nyei zoih nor, mbuo buatc nduqc haaix butv zoih baac nduqc daic liuz maaih haaix nyungc oc? Haaix nyungc haih dorh duqv mingh yietc nyungc? Janx gorngv meih mv gunv meih longc ndau haaix jangv daic naaic longc wuov juqv ndorqc ndau hnangv. Mbuo qiemx zuqc naaic hnangv. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo gengh oix butv hnyouv zoih, butv yietc liuz nyei zoih fai butv tin-dorngh nyei zoih. Yietc liuz nyei zoih naaic gauh longx jiex caamx baav nyei baamh gen nyei zoih. Maaih mienh mv hnamv taux butv oc, tin-dorngh nyei zoih, butv lingh wuonh nyei zoih, butv hnamv nyei zoih. Ninh mbuo hnamv taux minc zinh caamx baav hnangv. Yesu mienh mbuo butv zoih yiem Yesu. Naaiv nyungc zoih oc, naaiv nyungc zoih zinh nyaanh mv haih maaiz duqv. Zinh nyaanh maaiz duqv nyungc zoih oc. Kungx yiem Yesu, dongh mbuo haih maaih dongh baamh gen nyei nyaanh mv haih maaiz duqv nyei zoih. Zinh nyaanh jauv naaic haih maaiz sung nyei oc, nyungc baav sung nyei. Mv baac mv haih maaiz dongh wuov yietc liuz nyei zoih. Mbuo baaux nzung gorngv oc, yie jangx zuqc diuh nzung oc, yie hoqc jienv naaiv jangx ninh gorngv, yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv qiemx zuqc zinh nyaanh. Yie oix Yesu, yie oix zoux Yesu sai-gorx gauh camv zoux mienh maaih mienh. Diuh nzung hnangv nor gorngv oc. Feix duqv mbuo baaux diuh nzung fai oc? Liuz nor mbuo naaic gaax mbuo ganh gengh zien nyei fai? Yie qiemx zuqc Yesu gauh camv jiex zinh nyaanh. Mbuo gengh hnangv nor fai oc? Zinh nyaanh ndortv biauv douz buov fai nyungc-nyungc ndortv nzengc. Hnangv yiem loz-ngaengc waac douc waac mienh gorngv nor, mv gunv gorngv gaeng-zuangx cuotv biouv, mv gunv gorngv saeng-kuv mv yungz haaix nyungc, mv gunv gorngv mv maaih nyanc, yie daaih ceng Tin-Hungh nyei. Mbuo hnangv nor nyei fai? Mbuo qiemx zuqc Yesu gauh camv jiex zinh nyaanh. Mbuo oix zoux Yesu sai-gorx gauh camv jiex zoux mienh maaih mienh fai? Mbuo oix mienh gorngv dauh mienh butv-zoih mienh. Butv-zoih mienh hnangv Ging-Sou gorngv nor, butv-zoih mienh, maaih dauh butv-zoih mienh oc, zuqv ziouc zuqv dunc nyei, nyanc orv hopv diuv daic mingh oc, mv sienx kaux Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc. Maaih dauh mienh butv-zoih mienh, hngongx nyei mienh, Ninh gorngv, yie gengh maaih ga'naaiv camv gorx, maiv dorngx ndui, maiv dorngx dapv aqv. Aengx zuqc gomv ganh norm laangz, gomv ganh norm lamz oc, daaih dapv. Yesu gorngv, meih ga'naaiv hngongx, ih muonz meih daic aqv, meih maaih bun haaix dauh? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo gengh hnangv haaix nor? Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic zuqc Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yesu guangc mbuo nyei zuiz, biux mengh Zaangc Diex ninh za'gengh bun mbuo hiuv ninh, bun mbuo buonc haih nzipc Tin-Hungh nyei jaaix haic nyei zingh nyeic. Duqv yietc liuz nyei maengc naaic gengh hnamv zaic aqv. Yiem naaiv seix zaangc oc, mbuo maaih deix mbuo yiem mbuo loz-deic-bung kouv gorx, taux Meiv Guoqv daaih duqv caamx baav njien-youh. Mbuo gorngv, o, njien-youh haic, duqv caamx baav yiem naaiv Meiv Guoqv njien-youh. Mv maaih dorngx beiv taux yietc liuz yiem tin-dorngh. Mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc nyiemv, mv maaih zuiz, mv maaih mienh waaic mienh. Meiv Guoqv deic-bung nor, nyungc-nyungc mbuo samv deix gorngv njien-youh nyei deic-bung. Yie samv deix maaih nzengc, maaih waaic, maaih mun, maaih nyiemv, maaih nzauh, maaih baengc. Mv baac yiem tin-dorngh mv maaih naaic naaic. Mbuo hnamv daaih naaic mbuo mv zeiz butv zoih. Yie jiex sunx mbuo jangx deix haac, taux Meiv Guoqv naaiv njien-youh loh. Yie gorngv mbuo taux tin-dorngh mbuo gengh zien njien-youh. Naaiv zien nyei bun mbuo, oix bun mbuo hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo sienx Yesu mienh, yiem Yesu mbuo gengh butv baamh gen funx daaih mv haih zinh nyaanh maaiz nyei zoih. Mv baac baamh mienh ninh hnamv duqv zaaix nduqc nyungc naaic, zoih ninh hnamv taux nyaanh, jiem nyaanh zeiv. Ga'naaiv jaa-dingh jaa-dorngx ninh funx naaic benx butv zoih. Hnangv nor, Meiv Guoqv deic-bung naaic maaih ziex dauh janx butv zoih gorx. Mv baac oc, ninh mv maaih dongh mbuo maaih nyei baengh orn, orn-lorqc, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih lamh bangc, yietc liuz maaih lamh hnamv nyei. Sorng mbuo mv maaih lorqc yietc liuz lamh hnamv oc, mbuo mv maaih, janx gorngv yietc liuz ziangh jienv nyei hnamv weic Yesu naaic. Yiem naaiv seix zaangc mbuo buangh camv gorx mbuo gengh diev duqv. Mv baac mbuo haih maaih dongh ziangh jienv nyei hnamv weic zuqc Yesu ziangh jienv nyei. Baamh gen mbuo buangh nyei haaix nyungc mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih nyei en gengh hlo haic. Zaangc Diex, meih paaiv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh daaih njoux yie mbuo. Meih zeix yie mbuo, meih aengx nzuonx daaih zuoqc yie mbuo, meih diev kouv diev mun diev daic weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en bun taux yie mbuo. Yie mbuo duqv nyei, yie mbuo gengh mv ziqc duqv duqv. Meih nyei korv-lienh bun taux yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo gengh hnamv zaaic, Zaangc Diex. Leiz jienv yie mbuo Iu-Mienh, Zaangc Diex, zinh ndaangc yie mbuo zoux yie mbuo ganh nyei nouh, ei yie mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maaih deix yie mbuo zoux zuiz nyei nouh, maaih deix yie mbuo zoux mienv nyei nouh. Weic yie mbuo sienx kaux Yesu, yie mbuo duqv bungx nqoi daaih zoux Ziouv nyei naamh nyouz, haih heuc Ziouv zoux yie mbuo nyei Die, tin-dorngh Diex. Zinh ndaangc yie mbuo zaangc nyei zienh, zienh zanc-zanc zeix yie mbuo. Mv baac yie mbuo zaangc zeix yie mbuo daaih wuov dauh Ziouv, meih gengh hnamv yie mbuo. Hnamv gorngv yie mbuo siev meih nyei maengc weic yie mbuo, Zaangc Diex. Hnangv naaic yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh, yie mbuo hnangv nor siev haaix nyungc weic Ziouv? Yie mbuo horpc zuqc ceng Ziouv hlo haic nyei en yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih, taaih meih. Biux mengh gorngv yie haih souv jienv naaiv gorngv waac haih tauv qiex naaic, meih bun yie mbuo daaih hnangv. Diemv-diemv qiex yiem meih daaih. Yie mbuo haih mangc duqv buatc se Ziouv nyei en, haih muangx duqv haiz Ziouv nyei en, haih mingh haih daaih Ziouv nyei en, haih nyanc ga'naaiv Ziouv nyei en. Ziouv nyei en gengh nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo gengh horpc zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex dauh ninh mbuo sienx Ziouv daaih lauh deix. Hnangv Ziouv nyei waac Ging-Sou gorngv nor, Ziouv nyei nyim zuangx njiec, mv gunv gorngv la'biei dorngx fai, nqimh-lomc fai, ndau-nqaai fai, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv nor. Maaih baamh gen nyei baeng zuqc ninh mbuo hnangv nqimh-lomc nor fai? Ndortv zuqc wuov ndau, ndau dongh mienh caaiv mingh caaiv daaih, nqaai daaih, ngaengc daaih, mienv daaih caangv ninh mbuo nyim nyei fai, yiem ninh mbuo hnyouv? Fai norm baav caamx baav ninh mbuo a'hneiv nyei ndortv zuqc wuov la'bieiv hnangv. Ninh mbuo gengh jorm hnyouv taux Ziouv nyei caamx baav nyei, mv baac njiec nzungh mv ndo, weic zuqc gengh mv wuonv, ninh mbuo mv mbenc jienv ninh mbuo maengc zipv Ziouv nyei waac. Weic naaic Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh mbenc yie mbuo maengc daaih benx dongh ndau-touv longx nyei ndau, haih ziangh duqv ziex gouv nyei nyungc. Zaah taux yie mbuo maengc, zaah taux yie mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh fioux yie mbuo nyei hnyouv, zaah yie mbuo nyei maengc. Meih nyei waac longc Ging-Sou nyei waac mangc taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux, mangc taux ndo jiex nyei dorngx. Mangc gaax maaih haaix nyungc nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv zeiz zoux da'yietv yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax maaih haaix nyungc nqaeqv jienv bun yie mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv. Mangc gaax maaih haaix nyungc nqaeqv jienv, Zaangc Diex. Maaih haaix nyungc baeng zuqc yie mbuo, haaix nyungc koux kuangx zuqc yie mbuo, bun yie mbuo haih leih go Ziouv, bun yie mbuo haih tinx ndutv daaih, haih zanc-zanc gan longx Ziouv, mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc, gan longx Ziouv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.